Tini chasalo Maharaja Bir Bikram Airport o Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadur ni mangtangno phiyogwi rwkha Montri Bokhorok Narendra Modi. Chasalo Maharaja Bir Bikram Airport o Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadur ni mangtangno phiyogwi rwkha Montri Bokhorok Narendra Modi. Belai hohom dodom khlai tini Maharaja Bir Bikram Manikya ni mangtangno phiyogwi rwjakha. मैं माननीय प्रधानमंत्री जी से विनम्र अनुरोध करती हूँ। Joto kaisa laibumani jorani yakarlai. মহারাজা বীর বিক্রমের Montri Bokhorok tini hasteo Maharaja Bir Bikram Manikya ni mangtang tei Agartala TIT College ni complex kwtal doglam phiyoknani, aboni logi Gorji tei Bilonia ni rail lamano phiyogwi rwnani bagwi phaimani Montri Bokhorok Narendra Modi. Phiya lamao no bana kosom phunugwi kha dumani phunukjakha North East hapmani logi logi Guwahati rogo. Hasteo bo haino tini Maharajani mangtangno phiyogwi rwthani Tiprasa lukurokni mwkhang kwlaithotok wngliya. Belai uanama singsa kok hinkhe Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadur ni mangtang phiyokjakmani pandao kobokjakliya bubagra ni nukhungni khoroksa adongno phano. Oro kok khursai mano Citizenship Amendment Bill no chajakya wngwi TSF ni bwkhaktwi swkangono tinini Montri Bokhorok ni o pandao ta thangdi hinwi saklaijak. Phiyaba tinini a pandao Montri Bokhorok ni phaimani jorao Tripura Pradesh Congress ni bwkhaktwibo bana kosom phunugwi kha dumani phunukjakha. Rajakhoro Rajbari ni simin tini kwrwng kwrwng jagao bo haino tini Citizenship Amendment Bill no chajakya wngwi kha dumani phunukmani Montri Bokhorok phaimani jorao kosom balloon rok sarok laikha. Airport ni program paimani yakulo tini Astabol ni nokhla kotoro Montri Bokhorok ni kok narwkmani pandao bo tini lukurok ni manjakmung belai kheno mokol kwlaithotok wngliya. Hasteo Montri Bokhorok phaimani salo tini Khowai hangkoro mungsa phatimung kwrwi, haiphano Baijarbari lama tei Aguli thangmani lamao kasui tonijakha. Malkhungrok lairijakyani bagwi Baijarbari thanani OC no swngmani yakulo thanani OC saka kok chayarok khnamani bagwi lama muthubwi tonijakha hwnwi tini saimankha. Actually, যে একটা রিউমার্স যে ছড়ানো হয়েছিল, ওইটার পরিপ্রেক্ষিতে আমরা মানে এই law and order যাতে সিচুয়েশন যাতে প্রবলেম না হয়, সেই জন্য আমাদের উপর মহল থেকে আমাদেরকে ইনস্ট্রাকশন দেওয়া হয়েছে যে এই রুটটা সম্পূর্ণ বন্ধ থাকবে। হ্যাঁ, বিশেষ করে যে মিছিলের গাড়িগুলোকে যাতে এই রাস্তা দিয়ে যেতে দেওয়া না হয়, এবং পাশাপাশি যে লোকাল গাড়ি যেগুলো আছে আর বিয়ের গাড়ি যেগুলো আছে, ওগুলো আমরা দেখে দেখে মানে সারি আর কি। আর যেসব গাড়ি, মিছিলের গাড়িগুলোকে আমরা এই তেলিয়ামুড়ার দিকে আমরা কনভার্ট করে দিয়েছি, ওগুলা ওই মেইন রোড দিয়ে যাবে। সিচুয়েশন এখনো নর্মাল আছে, কোথাও কোনো মানে এই ইনসিডেন্টের খবর এখনো আসেনি। অ্যাকচুয়ালি সাধারণ যাত্রীবাহীগুলো, যেহেতু আজকে মিছিলের গাড়িতেও কোনো ফ্ল্যাগ থাকবে না, সুতরাং সাধারণ যাত্রী গাড়িগুলোকেও আমরা না করেছি, যেহেতু কোন সময় কি হয় তো তা তো জানা যায় না, না। এখন ফ্ল্যাগ যদি থাকতো তাহলে হয়তো বোঝা যেত যে এগুলা মিছিলের গাড়ি, এগুলা যাত্রী গাড়ি। তার জন্য আমরা ওটাকেও মানে ইয়ে করেছি আর কি, এদিক দিয়ে যেতে বারণ করেছি।